pungkuran puniki akéh yowana sané ngawigunayang téknologi majeng pabuat sané kaon. Mangda nénten kantos kacanduan gadget, galah para yowana majanten patut kadagingin antuk parikrama sané becik, sakadi parikrama seni. Pangrejeg média sosial sayuwakti nénten prasida kaluputang saha patut setata katureksain kawéntenané. Manincap téknologi kawiaktianipun dahat mawiguna. Nanging sané mangkin média sosial akéh kaanggén majeng pabuat sané kaon, napi malih kantos kacanduan gadget. Praktisi pendidikan, Anak Agung Ketut Ngurah Astara maosang, silih tunggil pangupaya sané prasida kalaksanayang wantah antuk ngawigunayang galah sané kaduénang sabecik-beciknyané. Galah sané kaduénang prasida kadagingin antuk parikrama seni, inggihan ring sekolah wiadin ring désa soang-soang. Yayah rena wiadin krama désa majanten taler mangda ngicén galah saha genah majeng para yowana sajeroning nglaksanayang makudang-kudang parikrama sané becik. Nah, mengenai gadget, ada positif dan negatifnya. Gadget itu atau iPhone, jenis HP dan sebagainya, itu bisa menambah wawasan. Tetapi kalau berlebihan dengan konten-konten yang tidak sesuai dengan apa yang diharapkan, itu bisa merusak daripada generasi kita. Jadi perlu penyeimbangan dan sebagainya. Karena pemerintah sekarang ini juga membangkitkan dengan sistem pembelajaran e-learning dan juga yang disebut dengan pembelajaran ruang guru, ruang siswa lewat penggunaan gadget itu sendiri. Inilah sisi positifnya. Kalau sisi negatifnya, itulah yang menyebabkan membuka konten-konten yang tidak benar, yang menimbulkan sesuatu yang berlebihan. Yéning galah sané kaduénang sampun kadagingin antuk parikrama-parikrama sané becik, majanten pawesana kaon sangkaning gadget prasida kakirangin wiadin kaluputang. Desak Aryani miwah Putu Ratna, Bali TV.